Itong baby na yan, pag makanyang oras makagising niya. Na? At pag makanyang oras makagising niya yan. Kini ka marap. Oh, Nano. Nano, Ken. Pag makanyang oras makagising niya yan. Na? At pag makanyang oras makagising ka. Na? Oh, Nano. Ay, bisa na kang makisabi ne. Bisa nang makisabing baby na yan ne. Oh, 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 Nano. Nano, Ken. Gagawan mo talagang aldoy bengin eh. Pag makanyang oras, nagigising na ka na eh. Na, oh, kalawi na pa mo.